Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Mr. Ai. Today we are going to talk more about English. At this episode, we are going to talk about how to expand the sentence. We are going to talk some ideas on how to make the sentence longer and more variative. Expanding the sentence. In this episode, we are going to use 5WH, 5WH questions when trying to expand a sentence. We are going to make sentence longer by using the ideas of within the 5WH questions. Let's see the samples. Main sentence. Sometimes the sentence is short, like my brother does his assignment. Kalimatnya pendek, singkat, and contains not so much of information. To make it longer, we can add some more ideas and some more information to make the sentence clearer and more understandable. So in this sentence, we can see that the main topic here is the person and the activity. So the who and the what. And therefore, we can add more information for who and what. So for example, in this sense, I put in 3 items for each part, who and what. So for who, we can put major in math, semester 5, and elder. So this is only examples, and it doesn't have to be this. It can be more than this. You can put whatever information to add in, menambah the contents of my brother. So because who dalam konteks ini adalah my brother, kita bisa menambahkan apapun informasi yang berkenaan dengan my brother. And in this sense, dalam hal ini saya menambahkan major in math, semester 5, and elder. Dan ini nggak harus ini saja. We can use more, as I said earlier. We can use more. We can use variative. We can use other information that we can put to explain siapa my brother itu sendiri. Yang kedua adalah yang dilakukan di sini yaitu his assignment, what-nya. Dia melakukan sebuah perbuatan yaitu mengerjakan PR atau tugas. Nah, untuk menambahkan kejelasan terhadap tugas itu sendiri, we can put more information. Dalam hal ini saya menambahkan English with some friends and long. Nah, ke-6 hal ini akan menjadi sisipan penjelas yang bisa kita tambahkan dalam kalimat main sentence di atas to make the sentence longer, bertambah panjang, dan clearer, lebih jelas. Dan sebagaimana topik kita hari ini adalah expanding the sentence, membuat sentence lebih panjang. So for example, we can use here my brother who majors in math. Nah, di sini dia kita tambahkan who majors in math, yang jurusan matematika does his English assignments. Nah, English kita tambahkan di assignments supaya jelas tugasnya tugas apa. Nah, kemudian kalau contoh yang kedua, the second example here, my brother, contoh di atas. Kemudian who is semester 5. Nah, di sini informasi. Jadi kita tambahkan sesuatu to make the sentence longer, lebih panjang, and clearer, lebih jelas. Jadi kita meyakini bahwa semakin banyak informasi that we can put in, yang kita tambahkan di dalam kalimat tersebut, maka the sentence will become clearer, lebih jelas, and more understandable to the listener. Does his English assignments with some friends. Nah, di sini kita tambahkan with some friends, dengan beberapa orang teman. So number 3, my elder brother, berarti brother-nya lebih elder, lebih tua, berarti abang saya. Does his long assignments. Nah, his long assignments. Kita sisipkan long di sini. His long assignments. Nah, ini membuat kalimat lebih panjang dan lebih jelas. Sekali lagi, tujuannya adalah kalimat itu bagus, lebih bervariasi, lebih panjang, dan lebih jelas. Kalau kalimat pendek, kesannya kayak kaku dan kurang informatif. Nah, all combined. Nah, selain yang tadi, selain kita buat satu yang seperti yang tadi sebelumnya, we can also combine them. Kita gabung semuanya to make sentence compact, padat, jelas, seperti itu.
For example, in this case, we are going to menambahkan semua ini dan semua ini ke dalam kalimat di atas. So the sentence becomes, my elder brother who majors in math and now semester 5 does his long English assignments with some friends. Nah, jadi seperti gitu. Kalimatnya bertambah panjang. Nah, kebiasaan membuat kalimat panjang itu memang harus dibentuk. Biasanya kita akan cenderung membuat kalimat yang pendek, which is no problem, sebenarnya nggak masalah. Karena kalimat itu yang penting ada unsur kalimatnya. But if you want to be clearer and to be sound more sophisticated in your speech and also in your writing, it is so much better to make longer and clearer sentence. Next, the main sentence kita kali ini adalah Budi eats lunch. Budi makan siang, which is enough sebenarnya. Cukup. Untuk sebuah kalimat sudah memenuhi syarat. But if you want to make longer sentence, a better sentence, we can add more informations. Hal ini kita menambahkan 3 informasi di sini dan 3 informasi di sebelah sini. Dan sekali lagi, it doesn't have to be this. Nggak harus ini. It can be more than this. Boleh lebih dari ini. Bermacam, bervariasi. Depends on what you want to explain. Nah, di sini, for example, Budi, my best friend. Nah, ini dia, my best friend. It's big lunch. Big lunch. Big lunch artinya makan siang yang besar. Dalam artian dia makan siangnya banyak. Budi who lives in Scotland, kalau orang Scotland bilangnya, Budi who lives in Scotland eats a spaghetti for lunch. Nah, eats, makan. Kita jelaskan apa yang dia makan, yaitu spaghetti. Biasa ada for di depannya, eat spaghetti for lunch. Jangan bilang eat spaghetti lunch, tapi eat spaghetti for lunch. That's number 2. Number 3, Budi, 17 years old, eats lunch at nearby restaurant. Nah, itu ada 3 contoh yang sudah diberikan. So, what about all combined? Gimana kalau semua digabung? We put in more information, the 3 here and the 3 here. It is your assignment, it is your task to do this. I want you to make the sentence longer by combining all the 3 information that we have here and all the 3 information that we have here. Okay. Example, you can see here. So you can do that. Right. So it is a good idea to practice, make a habit to make long sentence. Next. Indah buys some clothes. Indah membeli berapa pakaian, beli baju. Indah, dangdut singer. Indah ternyata penyanyi dangdut. Buy some expensive clothes. Ya, bajunya mahal. Ya, nah, expensive ya adalah keterangan yang kita selipkan di clothes. Indah, who sings dangdut beautifully, buy some fashion designer clothes. Fashion designer adalah baju yang bermerek. Jadi yang ada merek pakaiannya biasa. Siapa? LV, Louis Vuitton, dan sebagainya seperti itu. Ya, fashion designer. Dan pasti harganya jauh lebih mahal ya. Next, number 3. Gimana kalau kita masukkan famous and at the mall? Ya, masukkan dia, Indah, dan tag, seperti itu. Ditambahkan informasi bahwa dia famous. Kemudian tambahkan informasi untuk barang yang dia beli di at the mall. Lalu yang berikutnya adalah all combined. And you are going to combine all the 3 informations that we have from here and all the 3 information that we have in this box. Okay, this is good exercise. I think it will help improve your sentence. Next, tambahan. Di samping itu kita bisa menambahkan elemen 5WH yang lain seperti when, where, why, and how. Ya kan 5WH itu ada 5. Tadi kita sudah membahas 2. 2 saja kita lihat sudah bagus ya, sudah membuat kalimat menjadi sangat bervariasi. Kalau kita tambah yang lain akan lebih bagus lagi, akan membuat kalimat lebih jelas dan komplit. Seperti kita tambahkan when, kapan itu terjadinya. Misalkan where, di mana. Nah, where itu boleh lebih dari 1. Misalkan pertama kita berikan lokasi yang spesifik, yang general lalu spesifik. Misalkan at home, in the room. Nah, sebagainya. Why, alasan atau ulasan. Jadi kita memberi penjelasan tentang kenapa itu terjadi atau dilakukan. Berikutnya adalah how, gimana caranya.
Gimana caranya itu terjadi atau gimana caranya si yang pelaku melakukan hal tersebut. Namun sebaiknya kalimat tidak terlalu panjang. Nah, seperti ini ya. Jadi tidak perlu memasukkan semua unsur di atas. Jangan sekali masuk semuanya karena ntar kalimat menjadi sangat panjang dan agak membingungkan. Kalau dia sudah panjang, dibagi dua. Tapi jangan terlalu pendek, buat yang sedang-sedang saja. Yang jelas, tambahkanlah beberapa unsur, satu atau dua, untuk membuat kalimat menjadi lebih jelas dan lebih baik. Oke. Next. Main sentence, my brother does his assignments. Nah, sekarang kita akan mencoba melihat ada 5 unsur kita masukkan, ada who, what, where, when, and why. Ada di sini ada measure in math semester 5, what in English with some friends, long, where in the class, at home, in front of the class, when-nya ada this morning, last night, and at noon, why, study, do homework, and discuss. Nah, ada 5 unsur ini kita akan menggunakan. Tapi, sebagaimana saya katakan sebelumnya, it's better not to put all of them, jangan taruh semuanya. Because kalau semuanya ntar menjadi sangat panjang. So, let's say, my brother who majors in math did his English assignments in the class this morning. Di sini my brother, ada unsurnya adalah who majors in math, English, keterangannya. Di sini assignment nggak ada English, kita tambahkan English di sini. Assignments in the class this morning. In the class tempatnya this morning adalah waktunya, seperti itu. Nah, di sini kita tidak menambahkan study, penjelasannya, uraiannya, karena di sini sudah saya anggap cukup. Nah, sebenarnya masalah cukup tidak cukup itu depends, ya, tergantung. So, I think that's enough, and maybe you think it's not enough. I think this is okay size, okay length, panjangnya sudah okay, sudah cukup. Maybe you think it's too long, that's fine, it's no problem. But yang jelas, jangan buat kalimat sangat pendek. Seperti gini, ini sudah okay, namun it's not good. Ini kesannya kayak kalimat anak kecil, anak SMP seperti gitu. Bukan level anak mahasiswa. If you want to sound seperti anak mahasiswa ngomong, maka buatlah kalimat seperti anak mahasiswa. Next, number 2, my brother who is semester 5 did his assignment with some friends at home last night. Itu modelnya sama seperti di atas. My elder brother does his long assignments in front of the classroom at noon. Seperti gitu. Okay, so I think you have some ideas. Saya sudah ada gambaran about how to do this. Now let's do the task. Ada kegiatannya. Buku saya sangat bagus. How to say in English? So I use the Bahasa Indonesia versions, Bahasa Indonesia, and I want you to use the English versions. Ini bertahap, kalimat dibuat lebih panjang, dan lebih panjang lagi. To give you some ideas how the sentence can develop, berkembang, and expand, ya, mengembang, to make longer and more variative sentences. So we have this one as your task. We also have this, task 2, as also your task. We have task 3, which is quite the same. We have task 4, and task 4 is slightly different. Task 4 itu pendek tapi panjang. Dalam artian, satu kalimat akan kalian buat menjadi kalimat yang panjang. Kalian di sini anggap ini yang satunya. Ini kalimat pendeknya, seperti yang di sini, kalimat pendeknya. Tugas kalian adalah membuat kalimat panjangnya. Kalimat yang sebelah sini atau yang sebelah sininya. Ya. Kalimat yang sini atau yang sininya. Okay. So, this is a bit long task. So, I want you to take some time, ya, dipikirkan how to expand the sentence. And, of course, in English. This is in English, yang harus kalian setor nanti dalam bahasa Inggris. This is also in English. This is in English, and this is also in English. So, I want you to expand all the sentences into English language. Okay, I think that's all for this meeting. Thank you very much. I'll see you again next time. And bye-bye.